Wel, mae gyda ni rhaglen o hyfforddi staff eitha cynhwysfawr erbyn hyn. Mae gyda ni gyfleoedd i staff i ddatblygu sgiliau Cymraeg trwy wneud unedau agored Cymru. Os ydyn nhw eisiau rhywbeth bach mwy swmpus, i ni'n annog nhw i gofrestru ar cyrsiau Cymraeg i oedolion. I ni'n gallu cynnig hefyd yr Cymraeg mewn cymdeithas dwyieithog sydd yn cynyddu ymwybyddiaeth y staff o bwysigrwydd dwyieithrwydd a beth maen nhw'n gallu wneud i gyfrannu tuag at y dwyieithrwydd yn y coleg. I ni hefyd yn cynnwys, mae Lisa yn cynnig y cwrs mentora, sydd yn cwrs sy'n rhoi cymorth i bobl ar lefel 1 i 1, sut mae dyblygu i darpariaeth cyfrwng Cymraeg neu dwyieithog o fewn yr hyn maen nhw'n wneud. I ni hefyd yn annog pobl i fynd ar y cwrs sabothol. Mae Alice newydd ddod nôl o'r Drindod yn ddiweddar ar ôl wneud bloc 3 mis, ac mae hi wedi mwynhau'r profiad yn hynod o dda ac yn trio rhoi ar waith yr hyn nath hi ddysgu. I ni hefyd yn defnyddio sgiliaeth chi i trio annog staff i fewn osod y Gymraeg yn y cwricwlwm, y cynnig gweithgareddau. Ac i ni'n trio bachu ar pob cyfle i ddweud y gwir ac yn trio ymateb i anghenion y staff, trio gwneud sesiynau hyfforddi, deilwra yr hyn maen nhw eisiau wneud.